¿Qué opinas de sus actitudes? ¿De Cintia? Si está pesada hoy, pues... Bueno, tenemos a S. Pérez junto con Gema hablando sobre la reacción de Cintia a los cambios de cuarto, pero más en específico a los ronquidos, a esos ronquidos que se le ha mencionado ya bastante durante estas 3 semanas, o bueno, ya cuarta semana, no la dejan en paz y ella siente que le están haciendo bullying, que eso es bullying y ya no soporta más esos comentarios en contra de ella por los ronquidos que ella no puede controlar. Por eso Gema y S. Pérez sienten que si sigue de esa manera, lo más seguro es que la nominen este próximo miércoles, porque todos sus compañeros se agüitan mucho al tenerla que soportar enojada, aunque ya de por sí sabemos que Cintia siempre quiere mantener el control de la casa, manteniéndola limpia o otras cosillas por ahí. Pero ¿tú qué piensas sobre esto? ¿Qué piensas de Cintia? ¿Está bien su reacción? Sí, estaba bien histérica Cintia hace rato, güey. Sí se puso mal, güey. Sí. Pero no lo estábamos diciendo, yo no lo estaba diciendo por ella, güey. No, pero ni siquiera mencionó tu nombre. Dijo que... Entonces, Cintia estaba muy, pero muy enojada con Brianda tras hacer el comentario de que la iba a tener muy difícil Janet por este cambio de habitación. ¿Qué cosas? El próximo miércoles van a ir contra Cintia, lo más seguro. Contra Cintia y contra Janet nuevamente. O Brianda, lo más seguro. ¿Se imaginan Brianda? Y ya está nominada Mariana Ochoa nuevamente por Que Regreso. Deja tu like, suscríbete para más contenido de la Casa de los Famosos 4.